Zagat loi zogói. Mazé Mog bagiré eri diya no zaibó. Endilla zaga bo zagar mazé añára endilla Mog bagiré mari mari zaiyum. Arkanottú añára incáalla Mog bagiré hámaka hámaka duñraiyum. Honó halotor mazé Mog bagiré eri no diyum. Incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára uggwá onoráre háliya muvi aibó hoilam de, zibá niki Mog bagir loiyóre related gorí añára Rohingyare decóttu keéngorí duñraiyé, ar añára decót keéngorí zai faijjum de, ibá loi related óde endilla gorí añára uggwá muvi bair gorír Novemberor 10 tarikor mazé. Aziya part 2, ziyán niki title loiyóre onorár moóntu dehá zaibó. Onorá becá becí follow gorí raiba, channeloré subscribe gorí raiba. Ei añárar muvi uwá zodi ke saitó mon hoó de óile báiyaindóre, fottí uggwá báiyaindóre, musolli ókkol zará asé, Rohingya musolman, murubbi óite loiyóre, youth ókkol loiyóre, student ókkol loiyóre, fottí ekzone ei video uwá sai faribó, honó aib nái, honó cóba nái. Ei video uwá fottí ekzonolla, zibáttu niki Arkánor muhábbot asé, e báiyaindólla bóliyóre. Ibár mazé becá becí báiyain ókkol asé, onoráre ullek gorá zaibó. Ei video ibár dara onoráre fottí uggwá báiyaindóre invite gorá zadde, kiyán hoódde óile, ibá loiyóre buzí fari, ibár mazé honó gano nái, ibár mazé honókkan hóraf jinis nái. Assalamu alaikum.